Gotigana nayo nigo omobunge bw'ebunge ya Bonchari, Charles Onchoke, abagakora egeikaro ki'ogokwanera amang'ana y'oborendi ase ebunge eyio, ekero yarorokanire buna oborendi bwabeire bokobora ase amatuko a bwango iga. Nomoyega oba kogoikeranwa nabwatani aa nomo county commissioner korwa ase ecounty ya Kisii Tom Anjere gati y'abarai bande rikonyara komorekera amang'ana arengete oborendi gokwana korwa chinsemo echio nigo bono banyara goteba Mbache kobwaterana ase oboamo konyara gokinia ebirengo bi'oborendi ase ensemo eyio ya bonchari, aase ekerenga buna ase amatuko amaega nigo oborendi bwarore koirana nse, na nabo nigo batea buna okobwatana kwabo nogochia gosiria amang'ana arengete obosaria nase ebunge eyio ya bonchari. Nigo baenekia buna babekire emeroberi eisaine, ase boigo baboririe abanainchi kwenekia buna nkobwaterana bare erio gokoora obosaria ase ensemo eyio. Moriki oito Ndemo Stephen noroboti orwo ase obwagare. Ensemo ya Itierio nigo omojumbe o Bonchari Doctor Charles Onchoke ariganie omosangererekano omonene bw'oborendi oywo orente amabwatani abange bakorau nomo County Commissioner o Kisii Tom Anjere. Tokwane amang'ana y'oborendi gose amang'ana ya usalama, na korwa magega abanto bande konya baibeirwe ebinto ao korwa ase chingongo ao chia Bonchari. Tokoboria abasigari rende nang'aki nkegendererete inchuo ng'a tokwanere, toenekerie nang'aki ntobwate usalama. Tusirudie muwe available hata tuwe pengine na a call line ya simu ambayo ambayo iko kwa stations hapa. Tuko na county commander bwana Machinji lakini hatuna gari magari Igonga Kirina Suneka Gesos tuko na gari moja hiyo gari moja ayesunguka gari ingine iko hapo lakini imeseeka. Ebikorwa bi'obokebago mbiagikerwe bokong'u, ekiabwango igakerwa ogosaganwa kwa Mora Supermarket, ensemo ya Suneka ase omorende asiretie obogima ase esupermarket eywo. Tunataka Police post hapo Itibo. Itibo imekuwa kubwa, wesi ndio wanapangia hapo. Hata bwana DCIO ndio nakuambia kwa mkoa yako hapa. Kuna kitu ina, inasemekana watu hao walikuja hapa Suneka walikaa Itibo. Hata kwa kukula kuku. Wengine wametoroka. Kwanza tufuatilie hiyo kitu vizuri. Sasa hivi OCS anaita eti kumetokea changa fulani, kimbia. Hata akifanya apige firimbi namna gani, hakuna polisi kwa kambi, hakuna polisi anatokea. Unakuta ni OCS msaidizi wake na wengine wawili, wengine wote wako huko ndani mitaani, huko ndani wanasurura surura huko ndani. Sasa vitu kama hizo ndio tunasema mtu akikaa mahali sana pia huwa analeta shida zake, kwa hiyo sehemu anakaa zaidi. Okoborigwa nigo kwarurwe ase ebirengo bionsi gati yabo nyumba kumi, community policing, abamenyi, abanyanyimbo gati y'ebinde gokora egasi ase oboang'e erio gosiira oborendi. Bonchari ngati echibunge chigendererete gokina ase obwango mono ime ya Kisii ase okoborigwa kwarurwe ase eserekari y'ecounty, eserekari enene, omojumbe amo na aba MCA b'ebunge eye baganigwe kobwaterana konyekinia. We have a district headquarters called Kerina. And I want to ask that Kerina as a headquarters be respected. And if possible, let us push other departmentals to that place so that that place can also grow. Tutakusaidia. Leta ile committee ya environment ile wana wanashughulikia hiyo maneno, kwa sababu ile vitu tutapata kutoka huko tu ni hiyo eh, sewer line, watu wetu wawe connected, na pia tuliletewa tukaambiwa tutakuwa na industry ya mbolea. Wale wazee wako hapa, wakati ilikuwa kidogo, lakini tuliambiwa ni mbolea ingekuja. Twaigwanana ng'a kwenda motwe nabo ere buya twanyora chingaki kera emitingi tatoyarire twakwanera amang'ana a bonchari ase ebinto bitobwatete twasemania twamanyera ninki toigete naende ninki togenda kobwatia. Ebinto ebieng'e buna korosia police police posts chigwenerete chinyinge, county commissioner natebe eke na egento egeke nabo agogekerania bwango korosia chilocation chinyinge, korosia chisublocation chinyinge komenta na chiward ntwagekwanera twateba amang'ana aya achari kubuya aya asatwe boronge kabisa, aenane gochia motwe, ende erende aikerane nari abanto iga ase bamenyete inse kabisa services chiabaikera. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Itierio, ebunge ya Bonchari, ekaunti ya Kisii, erieta riane Ndemo Stephen.